Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no niam Ntxawm Tsheej wb tuaj saib kuv tus txiv nkawd ua nkawd lub tsev tav no lawm ua tiav lawm na. Hnub no yog hnub uas lawv ua ib qho mov rau kuv tus txiv nkawd noj, wb tuaj nrog nkawd tuaj na, tuaj saib nkawd lub tsev thiab nkawd ua tau zoo nkauj npaum li cas thiab. Wb ho nrog wb tus txiv tuaj koom rau lawv na. No Ntxawm Tsheej hais lus. Ces nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom, nyob zoo rau nej os. Xws li hais tias ob peb hnub tag los no ces kuv tus txiv tsev thiab tij Am Meej ob tug ho tuaj pab ob tug kwv thiab tus muam no ob tug lub tsev no ces ob tug tuaj ua tau muaj ib vij, yog ib vij ntau no na. Ces hnub no ob tug ua tiav no ces tus kwv thiab tus muam no ho tua ib tug npua rau lawv noj no ces ob tug txiv tsev hais tias ob tug twb tuaj ua tau tav no ces tuaj noj nqaij xwb ces kom wb tuaj nrog ob tug koom thiab ob tug thiaj li zoo siab no ces hnub no wb tuaj nrog ob tug, tuaj nrog tus kwv thiab tus muam no koom noj lawv pluag mov na. Es thov caw ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus nej nrog wb mus saib wb ob tug txiv tsev tuaj ua tav no, saib tij Am Meej ho txawj ua tau li cas thiab ua tau lub tsev zoo nkauj npaum li cas na. Es thov ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus ho rau wb qab mus tsoom phooj ywg. Ua li na, hnub no mas niam Ntxawm Tsheej zoo nkauj tshaj txhua tus li yom. Nyob zoo os, koj yog tus uas kuv tus txiv nkawd tuaj ua tsev puas yog? Peb mus saib nej lub tsev na. Mus koj los. Mus ntawm no mas. Mus ua ntej. Hais lus na. Tuaj saib koj lub tsev na, kwv na. Ntawm no yog tus kwv uas kuv tus txiv nkawd tuaj ua tsev na. Kwv, koj lub tsev zoo nkauj kawg li na. Npog nrog koj zoo siab tshaj plaws yom. Hais peb lo lus rau cov phooj ywg, koj tau lub tsev zoo los nyob lawm es koj puas zoo siab? Cov YouTube thiab ces kuv hais peb los no yom, cov tij laug kuv tuaj pab kuv ua tau lub tsev zoo nyob rau kuv nyob lawm ces kuv tsis muaj dab tsi zoo siab npaum no na. Ces kuv zoo siab kawg nkaus li. Ntshe tuaj pab kuv, kuv tau ntshe neb tsis tau tij na, neb tsis tau hauj lwm rau neb lawm, txhob xav li cas. Txawm tias peb nyob deb peb pab tsis tau neb los tej zaum nyob ib hnub kuv mam tuaj, ib yam li tuaj xyuas neb thiab tuaj pab neb ua liaj teb ob hnub los yeej tau na. Li hnub tig khoom no ho tuaj saib peb. Tuaj xwb mas ces nej nyob ze qhov tod ces yeej tuaj xwb na, tiam sis yog tias tij laug los kuj muab siab kawg tuaj ua lub tsev no ua tau los kuj zoo nkauj kawg thiab kuj xis nyob kawg thiab yom, ces tsis muaj dab tsi zoo siab npaum no yom, ces yog tias kuv xam li kuv tus kheej khwv ces xyov tes yuav yog tsawg xyoo thiaj tau tsev nyob thiab yom. Ces twb yog muaj cov niam cov txiv lawv pab nyiaj los thiab ho tij Tsheej thiab tij laug ntawd los lawv kuj muab siab kawg thiab tau xya yim hnub xwb kuv kuj tau tsev nyob thiab ces kuj tsis muaj dab tsi zoo siab npaum no na, zoo siab kawg nkaus li. Ces lus tsuas muaj li no xwb na. Li zoo siab uas koj tau lub tsev los nyob lawm nrog koj zoo siab na. Ces kuv ua tsaug rau koj niam tij na, ho kuj qhuas thiab ces tej zaum kuv ntej zoo nkauj los nej ntsia zoo nkauj ces tej zaum kuv zoo nkauj thiab na. Peb cov tsev twb tsis zoo npaum koj lub ces peb pom koj lub tsev ces peb yeej nrog koj nyiam tshaj plaws li na. Peb cov tsev ces peb khwv khwv los yeej ib yam uas tseem hais os, tseem tsis tau muaj money coj los ua zoo zoo nkauj ces tseem nyob tsev dab dab tuag xwb os kwv. Nrog koj zoo siab koj tau lub tsev zoo coj los nyob. Niam tij thiab ib yam li koj ho siab ntev thiab tij laug tuaj pab kuv tau mus hnub tas thiab neb twb tsis tau liaj teb niam tij. Tsis ua cas mam li ho ua. Koj kuv siab ntev rau tij laug thiab, tij laug tuaj ua no los yog nws kuj ua txhawb kuv xwb thiab ces nws kuj ua tau lub vaj tsev rau kuv nyob ces tsuas thov tias kom neb ob tug ua tij lawm neb ho sib nkag siab thiab, neb ho txhob muaj sib cav sib ceg na. Li. Li na, peb mus saib tus kwv no lub tsev zoo nkauj tshaj plaws li thiab rau hauv tsev los muab luam pob zeb du lug li no xwb. Tsev. Nkawd lub tsev yuav tau khoom ub no ntau tshaj plaws los txawb zoo nkauj heev na. Nej ua tau yam ub yam no noj tsis tau. Niam tij lawv ntseeg kev cai tshiab, peb xav muab niag npua coj los ua dab qhuas, tab sis tsam lawv tsis noj, peb yuav ib tug qaib coj los ua dab qhuas rau peb mam noj. Li, tej zaum noj kab niag Txawv Tsheej os. Tsis paub li ntawd ne, wb nyuam qhuav khiav tuaj los nej, thaum wb tuaj qhov tim roob ntawd. Es neb tua dab tsi peb tuaj noj na kwv? Kuj tsis muaj dab tsi thiab niam tij yom. Ces tsev no ces kuj tag nyiaj ntau kawg nkaus li thiab. Lawv muab los tes xws li 90 ntau triệu xwb ces ua lub tsev ces kuj tag yog 20 30 triệu thiab ces kuj tshuav yog 10 ntau triệu rau kuv xwb ces kuv kuj yuav tsis tau dab tsi peb noj kawg niam tij na. Ces ib yam li kuv kuj yuav tau ib tug nyuag npua muaj ob nyuag com li xwb ces peb kuj lam noj ntawd es kuv kuj lam yuav tau ib tug muaj ob nyuag com peb noj xwb ces nej cov ua niam tij tuaj txog los muab ntau peb noj ntau, muaj tsawg peb noj tsawg na. Li na, ua li ko ces twb zoo kawg li os. Yog tias tsis muaj kiag no los ib hais ib yam kuaj xwb ces xav tag na. Li os, zoo kawg nkaus li os, koj tseem xav hais tias cov tij tuaj ua koj lub tsev koj tseem ua ib pluag mov noj thiab no na. Qhov no ces nws kuj yog ib qho teeb meem me rau kuv xwb yom, ces yog tias kuv tshuav nyiaj tau thiab lauj no ces kuv yuav tus kom loj zog zoo saib zog thiab ntag thiab vim yog nyiaj tsis tau lawm thiab. Tib no ces lawv yuav nws kuj yog no los kuj nce nce kawg li thiab yom, kuj kim kim li thiab ces saib saib mus saib los no kuv ho yuav tau ib tug muaj ob com, ob com peb thiab ces nws twb tag no 2,200,000 thiab ces kuj lob sis tag nyiaj ntau thiab ces kuv kuj tias lam yuav tus no tso, hu niam tij los sawv daws tuaj noj kuv noj ib pluag tsev xwb li os. Txawm tias tau ntau los peb kuj noj ntau, tau me los peb kuj ib leeg noj ib daim coj mus tsev na, mus tau tham kev siv thiab na. Li os, ua tau li cas ces noj li cas, yog zoo zoo kawg li os. Ntawm no tseem tab tom ua hauj lwm na, tseem ceev qab. Ua tau lub tsev zoo nkauj npaum no na cov phooj ywg na, kuv tus txiv nkawd tuaj ua tau ib yim ntau no ces ua tau lub tsev zoo nkauj npaum no. Lub tsev no ces zoo nkauj heev li na. Ua tau lub tsev zoo tiag tiag rau kuv nkawd nyob li na, nrog nkawd zoo siab tshaj plaws. Ntawm no ces peb tuaj txog ntawm no lawm, ib pliag no yog tias tso tau no peb mam li rov noj na, es ho thaij rau peb sawv daws tau saib na. Cov phooj ywg na, ib zaug no ces kwv Vaj nkawd twb ua tau su noj lawm ces peb los noj na. Sawv daws los nrog peb noj na cov phooj ywg na. Ib zaug no ces hu hu Hmoob los nyob tag rau peb sawv daws noj. Cub dag cub zog los tias kom sawv daws ho muaj dag muaj zog los tias mus vaj mus tsev los sawv daws mus thaj mus zoo, nyob deb nyob huv es txheeb nyiaj nim xyoo los tias txheeb nyiaj puas tiam ces peb sawv daws los tias tuav tes ua neej tias sib ntsib lawm ntau ntau xyoo no na cov me nyuam sawv daws na mas. Ib lo lus xyoo xwb los sawv daws pum thiab noj los hais ntawd na, peb ib yam hauv peb cai rau peb muaj li cas no peb mam noj na mas. Ces kuv hais xyoo xwb, hais ib tug lub zus ntawd kuv hais tsis txawj tas thiab ces kuv hais xyoo rau cov niam cov txiv thiab cov nyiaj no tij Tsheej kuv tuaj pab ua rau kuv tsev no ne ces kuv zoo siab thiab. Hnub no yog tias kuv ua ib pluag mov rau peb noj no ces kuv pub rau nej cov tij los txiv sawv daws na. Kuv pluag mov no koom kom los ze ntws no na. Nrog peb noj mov, tus dab nqaij ib no qab tshaj plaws li. Ces li na, ntawm no ces yog wb niam txiv ib yam li hnub no zoo siab tias koj tuaj kuv thiab tau vaj tau tsev nyob lawm ces kuj tsis pom qab yuav hais li cas, zoo siab tshaj plaws lawm ib yam li tuaj koom rau koj pluag mov lawm tib si na. Nrog peb noj mov na cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Li no xwb os, es kuv muab thaij ib qho no rau peb sawv daws tau saib xwb, sawv daws mam sib ntsib dua na.